Assalamualaikum dan salam sejahtera. Etika dalam komunikasi dan media sosial. Itulah tajuk yang saya akan bentangkan pada hari ini. Di dalam setiap perkara pastinya terdapat etika dalam penggunaannya. Begitu juga dalam komunikasi dan media sosial. Pastinya kedua-dua itu terdapat etika yang perlu kita patuhi. Etika ini terdiri daripada perkara yang kita boleh buat dan juga perkara yang kita dilarang buat semasa menggunakan perkara tersebut. Etika ini adalah diadakan bagi menghormati orang lain. Sebagai contoh, dalam komunikasi, etika perlu diadakan bagi tidak menyinggung perasaan orang yang kita sedang berkomunikasi. Etika media sosial pula diadakan supaya pengguna media sosial yang lain tidak akan terkesan dalam kesan buruk yang kita sebarkan di dalam media sosial tersebut, dan juga tidak terambil kesan buruk di dalam media sosial. Semasa kita berkomunikasi dengan orang lain, terdapat etika-etika yang amat perlu kita patuhi semasa berkomunikasi dengan mereka. Etika ini perlu dipatuhi, jika tidak ia akan menimbulkan rasa tidak selesa antara individu atau kumpulan yang kita sedang berkomunikasi. Antara etika yang telah dimaksudkan ialah sopan. Semasa berkomunikasi, kita perlulah bersopan santun dengan individu atau kumpulan yang kita sedang berkomunikasi. Sebagai tingkah laku kurang ajar atau tidak menghormati dengan individu atau kumpulan yang kita sedang berkomunikasi akan menimbulkan rasa tidak selesa dan juga tidak minat terhadap mereka yang kita sedang berkomunikasi. Komunikasi ini juga akan menimbulkan rasa tidak selesa dan menyebabkan komunikasi itu tidak berjaya. Menurut Susan Hersey, what is politeness and why should be polite? Politeness is having or showing behavior that respectful is considerate of other people. Dia menerangkan bahawa maksud yang sopan menunjukkan kesopanan terhadap orang lain dan memikirkan tentang perasaan orang lain. Hal ini yang kita perlu patuhi semasa sedang berkomunikasi agar tidak menimbulkan rasa tidak selesa terhadap individu atau kumpulan yang kita sedang berkomunikasi. Menurutnya lagi, there are many reasons why politeness is important in life. But one of them is that if you are polite, you are more likely to achieve your objectives and get what you want, and people are more likely to take you seriously and deal with you in a good way. Bersopan semasa berkomunikasi amatlah penting dalam etika komunikasi. Menurut pernyataan tadi, jika kita mengamalkan etika sopan, maka kita akan mudah untuk mencapai objektif yang kita tetapkan. Bukan itu sahaja, orang yang kita sedang berkomunikasi kita pun akan mengambil perbualan kita sebagai perbualan yang penting dan akan bertindak balas dengan komunikasi dengan cara yang baik. Etika ini berperanan penting jika kita ingin berkomunikasi dengan perniagaan. Sudah pasti jika kita mahu memikat hati pelanggan, maka kita perlulah mengikut etika komunikasi yang betul. Ini bagi memastikan pelanggan tersebut tertarik dengan cara kita berdagang. Pelanggan tidak akan tertarik dengan peniaga yang mempunyai etika komunikasi yang buruk semasa urusan jual beli. Ini menunjukkan pentingnya etika komunikasi. Okey, seterusnya kita berada ke etika dalam penggunaan media sosial. Etika juga diwujudkan dalam penggunaan sosial media. Sosial media juga merupakan input dalam komunikasi. Terdapat ramai yang menggunakan media sosial. Oleh itu terdapat etika-etika yang harus kita patuhi semasa menggunakan media sosial. Ini supaya tidak menjejaskan orang lain dengan pengaruh yang negatif maupun dengan menyinggung perasaan orang lain. Di dalam media sosial terdapat banyak laman sesawan yang kita boleh gunakan untuk kita berkomunikasi antara satu sama lain. Media sosial tidak boleh berkomunikasi secara depan-depan. Oleh itu, profil tentang diri kita boleh ditetapkan oleh diri kita sendiri di setiap laman sesawan di media sosial. Dengan etika yang paling penting dalam komunikasi media sosial ialah kejujuran. Komunikasi dalam media sosial mestilah jujur dari segi perwatakan dalaman, fizikal dan profil yang kita tetapkan. Sebarang penipuan seperti gambar profil yang telah tipu adalah tidak beretika dalam komunikasi media sosial. Menurut Caroline Kons, social media ethics and etiquette, you should always communicate in an honest and open manner. If you show others who you are and what you stand for truthfully, people will respect you and become fond of you. You will establish rapport, truth and ethical value that other people respect. Sosial media bukannya tempat untuk kita meluahkan segala perkara yang berlaku terhadap diri kita sendiri pada setiap minit. Ia adalah perkara yang tidak profesional. Di dalam etika media sosial, kita boleh menggunakan media sosial sebagai alat untuk berkongsi perkara yang baik yang telah kita temui agar perkara itu dapat dimanfaatkan oleh pengguna media sosial yang lain. Dengan itu dapat dituntaskan bahawa etika dalam berkomunikasi haruslah dipraktikkan dalam kehidupan seharian agar melahirkan masyarakat yang penuh beradab. Itu sahaja yang dapat saya kongsikan pada hari ini. Sekian, terima kasih.